Мин бөтә Мәскәүгә осорда Мортаза белән хәл иттем. Председатель Верховного Совета бит инде, хужа ул. Шалтыратам, агайга әйтәм, Мортаза агай, йомыш бар ине. Хак буш була. Әйдә кил. Шунда хәл итә. Менә шундай бер пример. Бер нәмә юк. Помещение яңгыр юллайбыз инде, машина мәсьәләһе, ниләр. Бер хат өйгә шалтырата ул. Марсель, сиңа нисә диктофон кирәк ди. Үзе бит республика хужа, диктофоннар килгән. Башпотребсоюзга диктофон килгән. Ә нисә ул? 10 штук килгән ди. Уныһын да алам ди теге. Вот һин сигән бит. Бишеһен тегис, бишеһен башка редакцияләргә бирәбез ди. Бишеһен бишеһенә итеп килгән ди. Шуны үзе юлләп хәстәрләп утыра. Машина белү мәсьәләһеннән. Менә ул менә шундый мөнәсәбәт әгәр дә булһа, Рөстәм Закиевичта, Толкачевта һәм аны Илембетовта шундай мөнәсәбәт булһа, бөтәһендә дә шулай мөнәсәбәт булыр инде редакторлар мөнәсәбәт. Булырга тиеш ул шулай. Мөхәррир зур кеше ул. Зур кеше ул. Ул бит сәяси фигура. Аның бөтәһеннән дә тора республиканың иң югары сәяси җитәкчеләреннән. Ну, Рөстәм Зәкиевич болай баш мөхәррирҙе иң тәүҙә йыйып алыуын алды инде был. Эйе. Тимәк, Ул мәдәниятле хужа. Мәдәниятле хужа. Әйе. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Һаумы, Алмас ағай. Һаумыһығыҙ? Менән Ташбулаттан. Ташбулаттан. Бөгөн Ташбулаттан ғына шалтырата әле. Әй, хөрмәтле ил ағаһы Марсель ағай. Әйе. 70 йәшлек күркәм юбилейы менән ихлас ҡотлайбыҙ. Ҡоростай ныҡлы һаулыҡ. Был Рәшит һинме? Мин, мин, Әйе. Рухи сәләмәтлек, ил ағаһына хас олпатлылыҡ, ижади фекерҙә илһам, Сания апай менән һау, сәләмәт, матур итеп йәшәүегеҙҙе, балаларығыҙға оло теләк һәм уларҙың иҫтәлеген күреп, шатлыҡтарға һәм ҡыуаныстарға Рәхмәт. ҡыуанып, ҡыуаныстарға күмелеп йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Рәхмәт, Рәшит ҡусты. Рәхмәт, дуҫтар. Давай, әйе, рәхмәт. Киленгә сәләм әйтә тор. Әйе. Давай. Ярар, Пока, ярар булды. пока. Пока. Марсель ағай, нишләп һеҙгә Ташбулаттар шалтырата, ҡаҙмаштар юҡ? Татар бит. Или килен, кейәү булғас. Мортаза ағай әйтмешләй, менталитет ҡасан? Менталитет килә торған. Менталитет килә торған.